څاروي په جرمني ژبه کې. Der Hund. Der Hund. سپی. Die Katze. Die Katze. پیشو. Der Löwe. Der Löwe. زمری. Der Tiger. Der Tiger. پړانګ. Der Elefant. Der Elefant. فیل. Das Pferd. Das Pferd. آس. Die Kuh. Die Kuh. غوا. Das Schaf. Das Schaf. پسه. Die Ziege. Die Ziege. وزه. Der Hase. Der Hase. خرگوش. د جرمني ژبې زده کړه له انجینیر حنان سره. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ اکاونټ فالو کړئ او لایک، کمنټ او شیر مه هیروئ. د خدای پامان.